Pasan ka paralu ka irama Cino. Irama iyo lai Mandarin, irama Japang lah jadi juo. Jo irama lah Hindustan lah ko Bollywood bahasonyo. Ka daerah nan lah dinyo Bombay, tapi nonton lah kami bao. Oh, tantu dicari dek nadanyo. Supayo nan lai manyalero. Ajare. Sajem. Ajare. Ai sajem. Mere diwane kete semenere dunia kareke. Me pyara ho tumne jane ke, dunia koce-koce hota hai. O sajem ajare, sajem abare, sajem tele-tele, sajem dunia wali. O sajem ajare. Dunia batele. Basakia o ekarile. Melehe, melehe nawa oge. Dunia wale, tum mere kiya, apne jana tumse pyara. Jo irama lada India ko aratinyo indak jaleh. Sampai lidah lah manyabuik, lah batelenyo tele. Kok ndak tahu aratinyo ado India Minang Popal ajo One. Nan dibarinyo bana di muko sidang rame. Ai marah malam campua garam mani-mani masam. Lai kurang balam barkatintang di dalam lah kolam. Hei! Marah malam campua garam mani lah mani masam. Ai kurang balam barkatintang di ateh lah param. Sangkar lah turun. Alah sangkar balam. Tajun sumua. Ai tabanam. Jikok pupuak. Kacik ayam. Marah balam campur garam, mani lah mani masam. Ai kurang balam barkatintang di dalam lah kolam. Marah balam campur garam, mani lah mani masam. Kurang balam barkatintang di dalam lah kolam. Angin kapalo. Lah mandamam. Mandi di sumur. Lah tarandam. Bahaso India jo Minang salah macam ragam. Bahaso India jo Minang samacam ragam. Samacam ragam baa, Gonco? Ampia sagoman baso urang Piaman, ampia sagopo baso urang Padang. Ha, migik baso urang Bungo Pasang. Atau belum? Ha, jadi itu baso apo ko? Baso Bungo Pasang ko lah tau. Ha. Amuah lah tau, abih mandi dah jauah. Iyo. Iko smet ko. Ha? Iko smet ko. Ah, itu ko smet, Mak. Oh, smet tu. Baso Padang ko macam-macam. Macam-macam. Baso Karanjai. Karanjai. Karanjai tu abih jauah dari kadika. Ado kopi ka Setagu. Setagu. Ado emol ka? Ah, emol ka, gitu. Pandai baso, yo? Baso Padang tu ambo bisa. Bisa? Ha, ha. Kalau baso India, urang Padang tak bisa. Tak bisa tu. Cukuik baso India tu pakai me, pakai lam banyak. Pakai, kalau nak pakai me. Pakai me, hari-hari tu mere cana-cana wale kaden hari lah kabali dekat cana dah. Ha. Nah, apo arti tu? Tak ada. Ha. Kalau snack nan bulek-bulek, kalau pakai me. Kalau snack nan bulek-bulek. Yo. Baso India? Baso India. Hari-hari, onde-onde, bulek-bulek, eh, rame. Ha. Kalau batua ni kecek-kecek. kare, ke, kare, kare. Ha, untuak penyanyi senior TV. Jo bahaso India. Are, are, ante ni latak ante atoi. Ha, tapi kalau amak-amak sadang bacakak, bahaso India. Bahaso India. Atu mere, mangarumeh, mangarumeh, ni picik-picik aneh. Ha, tapi kalau nak tahu istilah jo. Tak tahu. Jo bahaso India. Bahaso India. Yo. Antahlah, he. Ha, tadi nak pakai E. Ha. Kini pakai lam. Pakai lam. Yo. Kalau snack, kalau nak pakai lam. Atu mere, pinyaram. Ha, pinyaram. Kalau salawat? Abatalla. Ha, kalau pupuak? Acik ayam. Ha, kalau sangkar burung? Sangkar bala. Ha, kalau lembu mati? Alah bala. Ha, kalau urang Tanjuang Sumua? Antah bana. Ha, kalau nak gadih sadang kasmaran? Nak gadih kasmaran? Lagi ke Atu mere bacewek maresek nan kalam-kalam. Ha, maresek nan kalam-kalam. Sadia tu dah, saya hampir selalu baso awak. Baso awak. Itu irama urang Minang jo India biasa rupo. Sabagai acara-acara walau sabagai intermezzo. Oh, sabagai nan dibumbu nyo baamas jo guna babuek bakso. Kini nan ka ditukuak, sarato lah jo tambahnyo. Tukuak lah nan jo tambah, lainan kan perai sajo. Alah jo irama manjinang, iko lah ka digoyang. Oh, di mano-mano si pinonton lah ka mamandang. Lah si o curiga, den ampunnyo lah dek pangarang. Tapi dek kami balain pulo caro manggoyang. Jo tabiaknyo dulang, Supayo nan induak-induak nan sanang di muko. Induak-induak tadi nan bacurito, ado suaminyo urang Padang Panjang, bawang lah dikatonyo. Karano urang Padang Panjang bawang urang kampuang ambo. Memang di sano kampuang kami baduo. Tadi lah bacurito di dalam sano. Acok ka Guguak ka rumah Angku Datuak nan lah sinaro. Kalau ka rumah Angku Datuak iyolah sinaro. Jangan dibaco kok tabukak rahasio. Anjuang di lauik limo-limo. Sauah dibongka jurumudi. Anjuang di lauik limo-limo. Sauah dibongka jurumudi. Ikan di lauik dapek ditimbo, Ismet oi. Nan bedo kok karam indak nan lah babini. Karam di lauik dapek ditimbo. Nan bedo kok karam indak bagigi. Urang Pauah bakudo limo. Nan saikua pamutuih tali. Urang Pauah bakudo limo. Ai saikua pagigik tali. Urang di Sikuku bakirim denyo bungo. Layua diganti jo pucuak ubi. Ai urang Bungo Pasang bakirim kudo komet oi. Ilang diganti lah jo induak jawi. Nan ka Pulau Nasi lah batunggu. Di baliak pulau lipek kain. Sawah tabongka jarek lah putuih. Eo, eo, dirangkuik urang nan lain. Yo irama lah urang Minang lah dari kami nan baduo. Tantu jo irama.